İsa Mesih şakirdan de xore û nava. Yetkiyo ki azmên ew dinya diro heme deyayo me. Qandê coy şirê ew her millet ra telebey biresne. Îna namedê Allaya lajiya ew rihya waftîs kere. Çiyo ki mişmarê emir dayo ê çî hemî înarê bimisne. Ew eza tim û tim ew hettan û heta şimaya piyaya. Rojê İsa şakirdanê xwe ya piya Samîrya ra raverdin. Arê Yahudiyan û Samiryayijan rin nebî. Pêra hêç hes nekerdin. Şakirdanê İsa Mesîhî şî sûkmiyan ki xorê nam bigîre. İsayê zî bîrên hetek dironişt. Ciniyên amê ki bîr ra aw banco. İsayê ayrê va mirê tasên aw bide. Cinî eyrê va no wina senî beno jû merdimo Yahudî jû ciniya Samiryayî ra tasên aw wazenoyo. İsayê ayrê va ekitib bizanayên ki merdimo ku tora aw waşt kamo tu do eyra aw biwaştên ew ey do zî torê awa ganên do bidayên. Cinî eyrê va ya efendî to destê çiyekên çiniyo ki bîr ra aw bancê ew xwe ra bîr zî bol xoriya. Ti dê awa ganên kotî ra biyare. Ti piyê ma Yaqûbî ra daha girde. No bîr ey marê da ew ey xwe zî nê bîrî ra aw şimit. İsayê va kam ki na aw ra bişimoze o do fina teyşan bo. Hema kam ki awa ki eda bida cî ayra bişimoze o do fina qetiyan teyşan nebo. Awa ki eda bida ado iniyo ki cira hayato ebedî yeno do o bo. Cinî va ya efendî mirê na aw ra bide. İsayê ayrê va şo merdê xwe biyatiya. Cinî va merdeyê min çiniyo. İsayê va to na raşt va. Panc merdeyê to esti bî ew merdeyo ku tî newe piya o merdeyê to niyo. Çiyo ku to va raşto. Cinî va ez a winêna ki ti peygamberî. Ez zana ki Mesîho yeno. O wexta ki ameze o do marê heme çî vaco. İsayê va o ki toya qisey keno o Mesîh xwe yo. Cinî dora aw wija di verdê ew şî sûkmiyan ew kam ki dîze înarê va bêrê merdimo ku heme çiyo ki mi kerdo o mirê va ey bivîne. Ecep no Mesîho. A sûkra bol merdimî va tiştê cinî sera îman kerdî. Samiryayî jî ame İsayê Mesîhê hetek ew eyrê vatî wa çend rojî meymanê înan bû. İsayê Mesîh di rojî înana piya mend ew bol merdimî daha eyrê îman kerdî. Merdimê a sûk a cinîrê wina vatî. Sifte ma va tiştê to sera îman kerd. Hema mayê newe xwe eyrê îman kene. Çiki ma qisey ey xwe goşa aşnawitî. İsa Mesîh heqeten zî xeleskarê dinyayo. İsayê Mesîhî şakirdanê xorî û nava. Yetkiyo ku azmên ew dinya diro heme deyayo me. Qandê coy şirê ew her millet ra telebey biresne. Îna namedê Allaya lajiya ew rihya waftîs kere. Çiyo ku mişmarê emir dayo ê çî hemî înarê bimisne. Ew eza tim û tim ew hettan û heta şimaya piyaya.